Яваплӑха туйса ӗҫлемелле, йывӑр лару-тӑруран тухас тӗлӗшпе вӑхӑта сая ямасӑр тивӗҫлӗ йышӑну тумалла. Ҫапла чӗнсе каларӗ аптека тытӑмӗсен ертӳҫисене Алла Салаева вице-премьер правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура. Фармацевтсене хальхи вӑхӑтра мӗншӗн тухтӑр ҫырса панӑ эмелсене вӑхӑтра тупма ҫӑмӑл мар, йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла? Ҫак ыйтусене пӗрле татса пама тӗлпулӑва чӗнчӗҫ те фармацевтсене. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем аптекӑсенче кирлӗ эмел ҫук пирки Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлавӗн министерствине ҫине-ҫинех шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ытларахӑшӗ коронавирусран сипленмелли препаратсем тупаймасть. Пурнӑҫшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлисен списокӗнче 16 эмел. Вӗсем больницӑсемпе поликлиникӑсенче пуррипе ҫуккине регионти министерство тимлесе тӑрать. Аптекӑсенче ку енӗпе лару-тӑру урӑхларах. Хӑшӗ-пӗрисем препаратсем пирки нимӗнле кӑтартусем те ҫук, теприсем тӗрӗссине пӗлтермеҫҫӗ. Ҫакна Росздравнадзор управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Татьяна Аносова та ҫирӗплетет. Аптекӑсенче эмел ҫителӗксӗрри ҫынсем ӑна нимӗнле чир палли ҫук пулсан та ал айӗнче пултӑр тесе туянса хума васканипе те ҫыхӑннӑ. Пуҫлӑхсем хӑйсем те Шупашкарти темиҫе аптекӑна ҫитсе йывӑрлӑх пуррине курса ӗненнӗ. Районсенчи лару-тӑрӑва та тӗпченӗ. Здрасте, арбидол или дексаметазон буре? Арбидол таблетки пока щупка. Дексаметазон сирен Мне просто есть или нет, интересно. Щупка. Дексаметазон сирен. Укол их таблетки? Таблетки. Петре. Укол тоже нет. Щупка, пока щуп. Дексаметазол и арбидол. Ҫукка ҫав, дексаметазон та ҫук, арбидол та ҫук. Арбидол вырӑнне каллатса предложить тума пултаратпӑр. Эргоферон, циклоферон. Сирӗн арбидол пур-и? Пур. Ой, пара, пожалуйста. Ага, пӗрле пӑхса ҫитет. Канашлура яваплӑ ведомствӑсенче тӑрӑшакансемпе аптека тытӑмӗсен ертӳҫисем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, йывӑр лару-тӑруран тухмалли майсене пӗрле шырама калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫак ыйтӑва федераци шайӗнче ҫӗклесен тата аванрах пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Ирина Ромадова, Семен Антонов.